Gimas ti 1,000 ti Grey. Lamisen. Gimas ti Red Horse. Dapat nagdagdagak pay ti binalik ko. Red Horse, pangpahaba ng buhay ng mga tambay. Gimas ka talaga. Nice. Maysa pay koma. Mukis ti sabana, nagsapaam ngamin inumatoyen. Oy, Dimsi! Ayos a, bigbigat, nagimas nga biagayen. Wen a, Red Horse ko naman. Yeah, boy. Sana all. Mukis ti sabam, di maminsanka pay nga sapsapulen. Di ba, bagam, dita pay lang kinkinnita, in another day. Mukis ti sabam, nagadu nga insirsirikmi nga gamit di balay ni Andres. Awan ti masapulak nga kaduak, imbag ta adda ni Praneng. Tawag na saram na kaduak, ni Praneng pay gayam, tapos pupudotka. Mukis ti sabam, naalab pay gayam nga bumalit jay. Dikami ngarud nagubra. Ata ti gatang bagas, bigbigat nga arak. Apo, Dimsi. Bumali-balika, madi met la gayam nga ikaro. Nasayaat ngarud ti kasta. Nagbainka met a. Agita ti balbaliwam nga ugalim. Nasayaat ngarud dagita kasta nga aramid. Kasano no naammoanna ni Mercedes mo? Di lalo nga madinaka kayta diay. Madina maammoan ay, no nagipulong. Urayem pay ngarud nga adda agipulong. Sakanto agsangit-sangit no talawannaka. Madinak talawan a diay. Ammok met a love na love nak. Ay, madika nga agsigsigurado. Nabiit lang nga agbalbaliw ti panunot ti babai, lalo no ammona nga luklukuem. Madi met isu a lulukuen, honest-ak met kaniana. Honest-ka kaniana, ngem madika met nga honest ti sabali nga tao. Bumalika, ta igatangmo ti bagas nga kunam, tapos tatta, in-inummo lang ti Red Horse. No bumalikayo, ikaroyo, ta haan met nga kababain idiay tao. As-asaannakayo nga agubra, tapos kasta ti pamay-anyo. Kapakpakawanmo lang kaniak, Dimsi, ta kayatmo ti agtrabaho, tapos agkasta-kastaka. Kasano agtiwala kaniam? Adu ti kayatko nga isuro kaniam, ngem kastaka met. Agbababawik tuloy dagiti insursurok kaniam, ta madika met gayam pagtalkan. Ta sika met ti kanayonko nga kadua no kasta nga adda ti trabaho. Ken ni JR ket kanayon nga awan. Un-unayenna met di berdian kas kada palanitan kaysa ti trabaho. Tultulonganka la ngaruden ta mabawasan ti tambay ti ayantayo. Ngem kastaka met. Ngarud aramidek baak ta mapakawannak. Igatangmo ti Red Horse amin nga binalimon ta inumta. Kasano ngay maammoan ni Andres no bummaliak? Madik pay naikarkaro. Madika nga madanagan, siakto ti bahala ken ni Andresen. Inka ngarud mangala ti araken ta makininumak la unayen. Sigurado, ba? Ania kayatmo pulutan? Uray ania ta, bahalakan. O sige, sabalan. Basta, ah, simsimpitka. Oh, yeah. Nice. Bumalika nga madim imkaro. Ramanak met, ah. Pao, nagaget ni Uncle Lan, nabsogka siguro. Sika kay Mata Mitreng, nakapasiarka met. Damagek la koma no dino ti balayna ni Baak. Apay nga kayatmo maammuan? Di la koma damagek kaniana. Ibagam kaniakon, ta siakto la mangibagaan. Mitreng, pimpintaska met. Nice. Nabayagen, Uncle. Agbalin nagdamag da boyfriend-mon? Addan, ngem supot pay lang. Supot? Baglain ta kugitakon. Mamiduak pay nakugit. Butagan ken doktor. Apay manginduaka nagpakugit, apay nagsira damdamo? Ahan, ay gamin damdamo ko, natetano ken nagkamatis, isu nga nagsira. Imbag a ta kumamatis lang, madino nagtarong. Ngem maikadua, ayos metten, nagsublin. Dapat madi nagsublin, Uncle, supotka lattan. Sus, narigat ti supot. Narigat ti dildillawenda. Sabagay a, kasla ay boyfriend ko, mabain nga rummuar, supot gamin. Apay ket madi met agpakugit isuna? Madina ngarud kayat ta mabuteng ti karteb. No madi la kayat ti karteb, di labas laengen ay. Mabain ngarud agpakugiten ta lakay isunan. Nia kabainna, di mas kababain no supot isuna. Ay na, bahala isuna. Apay gamin isuna pagtungtungtunganta? Apay, ania ti ibagam ken ni Baki a? Haanko mabalin ibaga kaniam, sikami lang makaammo. Kayatmo, kuyogenka? Mapan idiay balayda? Sika a no kayatnak kuyogen. Kuon a, basta sika. Ngem, pameriendaennak. Sige, siak bahala kaniam. Ta garuden. Tan. Dimsi a, Gia. O, Dimsi, kapanam? Di ba? Uminom kami! Wait lang, urayennakami! Yay! Apay a, ania ibagayo? Dimitri, ngata kano ibagana ken ni Baak. Apay, ania ibagam ken ni Baak? Dinak man kita-kitaan ti kasta, sulok ta matamko. Ayan ni Baak, Dimsi. Ha? Ara diay, sirok mangga, gur-uray kaniakon. Yun, tay diay. Nagawis met ti kaduana. Imsay, awan met ni Baak iti ne. Arte lang isuna tatay ne. Agpagatang pay gayam ti Red Horse ne. Sana all. Okay, ti saan, Dimsi, may luklukwan a. Adtoy ni itsurak, awan ti walak toy ket. Ilulukkon kaya, arte isuna tatay, kaduak isuna. Kaya nagarud nay, awan met isuna tatay. Talaga sika, manglulukoka. Baka pumanaw isunan, madinak urayen. Sika, madika gul-ulbod a. Siak latta mapampansin. Dita la balay da Baak, baka adda isunan. Okay. Supay a, intan, bati tatan. Tamitring, manluluko ata nga tao. Hay, dinak man nakakbayan, uncle. Manti-mantika ta imam. Silang ka met toy. Siak la ti mapampansindan. Ay, ito man a Baak, pumanaw pan. Paggatang-gatang ti kurti ark. Tas awan met lang isuna. Naparanay na tao, palapanak tuyog. Surluak lang ata yun.